Katibat. Tinapalabas, may saan ang isit aparswa ti kelat a nagpakita kini Bursyo. Naglanga at tao a nakabuniti iti nangisit tinakita ni Bursyo. A kelat a nagpukaw, idi masideg ni inabuana kenkwana. Nakasuron ni Bursyo iti baket, nang runa idi imbaga da ito'y nga awan maganap da. Iti panagsapsapul da iti gameng. Ammulatan ni inabuana, adakes apartaan tinagpakita kini Bursyo. Kabayatan na, iti ili, intultuloy da saro ken bitwen ti aramiden da iti simbaan. May sa baba iti dimteng a nagdamag, no anyat panggap da iti aramiden da. Inyam ammo ti baba iti bagina, ngagnagan iti mamerta, asigud adada ulo dagiti apostolada iti simbaan. Imbaga ni mamerta, ngagtitinulong da para iti pannakadalos ti simbaan, banag a nakaragsakan da bitwen ken saro. Iti met kaadda ni anib iti asideg ti kuweba, nakita na da Bursyo adimteng. Itagagayem, adtuyen tituloy tinobela tayo anapauluan. Katibat. Maawatak ti kayat na ang mapasama. Lapdan nak day tangaulan. Di na kayat asumirika kiti kuweba. Nakasaganan ang mga tukaw kanyak. Ngam amok adinak matukawan day ta. Aglisi ka iti pagnaak! Aglisi ka iti pagnaak! At na nagunat ang nagsira iti pagnaak. Saan nagagawin nga ulag dito eh? Patyak nga iso dito yung timbaga ni Apong Buwana. Victoria! Saan kan ang makaasidag iti teritoryo mi? Anib! Victoria! Noan yaman ti araramidam akinadakes. Isardeng mo. Pumanaw ka! Saan ka pumanaw? Kasta? Sa bagay! Nasayaat no adda kalaon ditoy. Awan maaramidan dagiti isaksakit mo at tao. Gaputa nagtignayan dagiti pasurot ko. Ungawan mi amin akabasar mi. Anya? Ngam ipasigurado kan ka. Uray agpatnag ka. Kan agmalmalom kan tumanan nga agbantay dita. Di kan tumakastrat iti teritoryo mi. Anya ti kayat nasawan? Agrairan ti kunadakes ijay patag? At nakadi pasurot na ni Jay? Sige. Agbantay ka latta dita. Kita at laang no adda maaramidam. Datatang kananang. Abalin mo anya't inaramid na katakwadan. Nasayaat! Tadda kayon ditoy. Si kalaunay, Bursyo. Napatay ka diti iparamid mo, Victoria. Siyak ti reyna iti daytoy a kuweba. Isu nga awagan dak iti reyna Victoria. Kasta! Siyak ti reyna ditoy. Kat agtungpal kayo, amin iti ibagak kada kayo. Ipagkamlaan nyo ang nakiaramidan ni Reyna Victoria. Sige! Agsubli kayo itinagkapuan nyo. Agwaras kayo.
may saknapyo ti pamapatay, iti intero nga ili. Nakmi ti pamapatay iti intero nga ili. Kasta! Diyo liplipatan, mapan kayon, kat isaknapyo ti pamapatay, awan labsan nyo! Mapan kayon! Betuan, Saro, agreeing kayo, imayak, tapnosokonan kayo, agsubli tayon, ijay kabalit dyan, Betuan, agreeing kayo, agreeing, naglami isan titakyag ni Betuan. Betuan! Diyos ama ng ngaase! Saan nga kang angas? Saraw! Agreeing ka! Ha! Uray ni Saraw! Nakalamlami is! Bangkay dahan! Sana pud no na ito'y! Apay nga'y! Sana pud no anatayan da Saro kan Betuan! Betuan! Saraw! May sakapay abakat! Ha! Victoria! Ada ka dita! Pinatay mo! Dagiti dadakkel mo! Di mo ammo ti ibagbagam! Sika abakat! Sika ti isarunok apatayan! Ibatanak! Nabati-batak. Nagdakasanday jaya tagtagainap. Dakas lakit di apartaan day jay. At dadakas sama pasamak kada Betuan kansaro. Nagdakas day jayan. Sapay iman aldawan. Nairida paklaang. Kalpasan ang aldawak. Ngamkas jayan tinaytagtagainap ko. Ay, kasano nga taan? Sapay awan pa'y ni Aneb. Pumanaw kang aminan dito'y kabsat buwana. Di nakamot lang sagputanan ni Aneb. Ang mga nudakas lang di mapagtang mo dito'y. Saan, Petra? Kunam amasansan ang mabatibat ka. Ang mga saan kanton ang makarieng ang mabigatan. Saan to ang mapasamak ti kasta, Petra? Di mo maibaga, kabsat buwana. Wingayam. Napanan ni Bursyo. Kandagiti kadwana. Ay, kunak man, no nagawid dan. Awanda. Madanagan nga rodan ti asawa ni Bursyo. Tadi mo tinagaw-away di. Kunak no madamapay la ti panagsapsapol da iti gamang. Wan nga taa, ang amiti sa balin a lugar. Awan dan dito'y. Anya, napananda nga rodan. Jack amo, basta pimanaw dan dito'y.
Ibagam iti asawa ni Bursyo nga awanan da Bursyo ditoy. Namnamaon ti asawa ni Bursyaw a bumaknangdan. Engam, madanagan mo ta. Tadida mo't la sumangputan. Basta wandan ditoy. Kasta ti ibagam. Kadagiti asawa dagiti kakadwa ni Bursyo. Apok, naggapgapwam ka day. Italaang manan asumangput ka. Apo, sumalugak. Nasaya at nukasta. Dakas ngamen tinaipalting kanyak iti tagtagainop ko. Anya? Agasam, nairide pakla iti kalman. Hangam nabati batakit din. Iso nasaya at mat. Numapan ka ija ayan datatang kananang mo. Apo, Angam, aguray ka. Apay akala at ipapan mo ijay. ni Victoria, apo. Imbaga na nga doon ti pasurot na. Anya! Pasurot ti demonyo ni Victoria. Apo, amutan no anya ti kabailan ng aramidan. Ay, Diyos, ama nang nga ase. Sige, apo. Saan ako nagbayagan? Katibilin ko. Urayan niya't mapasamak. Saan kayo apumanaw ditoy? Wan, apok. Talaga nga agbantayak ditoy. Bakit? Nabanugtan. Isardeng tan ti agdalos. Intun bigat manen. Sige, ngam na sa papay matlaang. Oh my ka. Oh, aping iguyod nak. Naurnos tan ti unag ti simbaan. At damot tan di ta altar ti naramid ko akros. Wen, naglangan nga altar dita sango. Kurang laangan ti rebulto ni Kristo Jesus. Naburak amin nga imahe wenno ribulto dito unag ti simbaan. Ngam sa nabali nga awanen a makita dagiti ribulto. Tadamot inkabil kun akros dita. Wen metkit di ti krus ti kang runaan amang ipasimudaag iti Diyos. Ala, agparintumang ta ditoy. Anya? Agparintumang ta ditoy altar. Ipapantalangan nga dapadi iti masangwanan ta. Sika at talaga. Agkararag ta. Saro. Sigod ajak amono kasano ti agkararag. Ngam addamot nang ibaga kanyak ide at ipanagkararag ket iso ti pannakisarita iti Diyos a namarswa. Tapno agdawat tayo iti anyaman akayat tayo adawaten ken kuana. Unmat. Agkararag ta. Dawaten ta iti namarswa ti pannarabay na kadata. Agraman ni anib nga anak ta. Saro. Agyamanak. Anyat pagyamanam. Agyamanak taamumon asawan ti kasta. Nagsublin ti sigod a kinataom. Agyamanak lakay. Isungarod nga agkararag ta. Ala, agparintumang tan ditoy. Tatang? Nanang! Lukatan nyo daytoy! Awandan samat bitaw na. Ngam, napanandang aron. Tatang! Nanang! Lukatan nyo daytoy! Adda kayo ka ditita? Awandan sa talaga. Ne, nagdagayam tao dita bangil ti kalsada. Adda magaklangan kan kuana. Itinagan ti Ama, Anak, Anak, ken ken Espiritu Espiritu Santo. Santo. Amen. Amen. Saro, Anyat mariknam bakit? naglagan tirik na, lakay. Jak mailadawan. Uray sak. Uray na bayagan asa anak asimrek iti simbaan anak kimisa.
Jak nalipatan no kasano ti panagkararag. Sika ti pagsiddaawak. Taapay. Sigud adi kag karkararag. No jak agbidot. Naudi nga isasarak mo iti simbaan anak kimisa. Idi binindisyonan na taday di padi anaudi ana idistino ditoy. Uray sana ko na simrag iti simbaan manipod idi. Amukmet ti kaadda ti Diyos. Amukmet nga iso tinangpada iti amin a makita ken saan a makita dito'y lubong. Sara, Angam sana na dayta ti pagsaritaan ta. Agawid takit din. Ituloy tan a pagsaritaan ti may papan iti dayta iti pagnanagdan ta. Wen, sige, agawid ta nga rudan. Saro, ni Anib ti nakatakter iti ruangan ti simbaan. Wan nga agpaiso. Oh, ani barok. Imbag tagdakan. Kasla di na ka nangat. Anib, apa yan? Saro, asit ganta ni Anib. Kas lang amin, jak mamati iti nakita kiti sumrag kuman iti simbaan, tatang, nanang. Anib. Nagkararag kami kan tatang mo, anak ko. Maragsakan ak iti dayta, nanang. Kuma, saan kan apumanaw, Anib? Tulungan na kami kininanang mo amang papintas ijay simbaan. Kaya't ko launay dayta, tatang. Ngam, patsyak nga agsublin dagiti sigod akamang ti simbaan. No makita dati narami diyo. Ammo dati aramiden mi, anak. No kasta nga rod. Padilangin ti awan. Wan, masansan matan nga da umay ijay, kat agparinto mang da iti sango ti altar. Ay na. Nasayaat nga rod no kasta, nanang. Agyaman dalakit di gapo iti inarami diyo. Ado dagiti maragsakan, kat makiamam mo da kada kami. Ngam adalatamot dagiti mangumum si kada kami. Ha? Ne? Apay nga umsyenda kayo, nanang. Dadaal ka no ti utak mi kininanang mo. Sa bagay, kasta ti doon na tao. Imbes adayawan da tinasayaat nga aramidan ti padada. Laisan da. Bayan nila tayo da, tatang. Kasta nga rod ti kunak. Agbaliw tumat lang dagiti mga bagbagaan na dadaal ti utak yo. Makaamiris dan tumat lang. Kasta ti bagbagak kini tatang mo, anak. Husto ka, nanang. Makaamiris tumat lang dagiti kakasta at tao. Ay, tumangan ti rabi. Agam sa anak payla a makaturog. Sapay nagkudrupan ti pagsaingan. Tawan san ti sugden na. Ay, marigat anak amang kargan. Tawan mo't sabali a pagsaingan, apang silaw ko iti imbudo. Ay, bay aklatan a maidap, no mamagaanan ti pabelo na. Makaturog ak tumat ngatan. Ay, Diyos sa manang nga asay. At daagtago nga aso iti asinag. Ay, imposible. Adayo dito iti sentro, ti purok. Ijay ti ayan ti aso. Ngam, apay nga daagtago nga aso dita asinag. Ha! Magdadagtao ang lumabas. Asino nga ta nakita? Ay, bumangonak. Sumiribak di taruar. Hanggang idapagpay ti pagsaingan. Diretso tayo. Ti puro. Adun ti madakwanan kayo ijay. Word.
Lumapay alinagsan tayo mat ipagnanagda ni bakit buwana. May bayan tayo kay naday jaya bakit wala kakasyahan. At tanto pagkasapulang tayo kaya. Darasan tayo kiti. Sambutan tayo tiyag karaw ita. Tatengan kinabi. Darasan tayo. Ay, makarengreng ba't na kita nga aso? Ay, apay ngamin nga taaya nga agigit dandangag taguob. Ay, kanya na jaya! Kasla, hindi po siya day tak-tok-tok-tok iti ridaw. Iso day takap apo. Apo, lukatan niyo to'y ritaw niyo. Lukatan niyo. Ay, tama. Apay akas na ti ibagbagana. Kasla di na amo asyak ti bubalay dito ya. Pastrakak man laang ag. Apo, lukatan niyo to'y ritaw niyo. Umayan! Imbag ta narangrang ti pagsaingan. Saan analaka ang maidam, numaanginan. Apaman ang mailukat ko ti ridawa. Kunak tumot si ka, Borsyaw! Rabrabi eh! Apay ngay may ka dito eh! Borsyaw! Kit-kita anak matlatan! Apay! Kasla sa balay! Saan ani Borsyaw na ito? Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem. Di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino ken iti mat direksyon June Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Bati